Êpul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mtô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng asăp lŏ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp anei jih êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei si ngă, diih kâo drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, si ngă, knŭk kna Yuăn klin lač kơ drei. Ĭt hră kơ Amêrik leh anăn kơ kbŭt čar gŭm. Hưn thâo anak Dega čư̆ čhiăng drei mnah mdjiê knŭk kna Yuăn klin. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei mnah mdjiê anăn dua boh xã, sa xã Ea Tiêu, dua xã Ea Ktur, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn si ngă knŭk kna hưn. Knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin ñu hưn, ñu lač drei phung pirat, msĕ snăn, Yuăn lač phung khủng bố. Snăn kơ jih jang klei hưn anăn, snăn amrô kčưm tal êlâo hĭn, kâo tuôm lač lu blư̆, tuôm hưn thâo hŏng găp anei jih êpul drei lu blư̆. Arăng hriăm tăm, ya ngă arăng čiăng nao dlăng ti anôk mtuh phao, hlei pô djiê, leh hlei pô ñu mă, hdŭm čô digơ̆, msĕ snăn. Snăn mâo 700 phung êpul nhà báo tar ala čar rŏng lăn trŭn ti Hà Nội leh čiăng hriê ti Dak Lak. Snăn knŭk kna Yuăn klin lač, diih amâo dưi nao ôh, hruê anei Dak Lak dôk hlơr. Msĕ snăn. Snăn brei diih dôk tinei. Ƀiădah tơdah diih amâo gưt ôh čiăng nao, brei diih nao. Ƀiădah ya klei truh găn kơ diih, diih čiu mă mdê mdê. Msĕ snăn. Snăn jing čar arăng amâo mâo mgô̆ ôh, arăng wĭt ti tluôn, jưh mdei tăm anăn. Snăn lŏ mơh ti hruê 22 mlan 7, thŭn 2023, dơ̆ng mơ̆ng hruê 20 truh kơ hruê 22, si ngă lŏ hriê dơ̆ng, lŏ prăp pre nao êmuh Yuăn klin čiăng trŭn ti xã Ea Ktur hŏng xã Ea Tiêu, anôk mnah mdjiê, anôk ñu mă mnuih, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn knŭk kna Yuăn klin ăt msĕ si tal êlâo mơh. Snăn hlei pô hriê anăn, anăn diih kâo drei thâo jing Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. Snăn 28, 28 phái đoàn Hoa Kỳ đến Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah jih jang ñu čiăng nao dlăng msĕ si dŏ mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Anăn yơh jing hdră ñu hriê. Amrô sa hlei pô jing Bộ Ngoại giao Việt Nam. Amrô dua jing UN. Amrô tlâo jing FBI. Kyua ya ngă phung tlâo anei hriê, snăn diih kâo drei thâo. Kyua knŭk kna Yuăn klin Việt Nam plĕ hră kơ kbŭt čar gŭm, lač phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei phung pirat. Msĕ snăn. Ƀiădah anăn yơh jing FBI leh anăn UN arăng hriê. Leh anăn Bộ Ngoại giao Việt Nam mbĭt anăn. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ pap mñai, Antony Blinken. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, snăn arăng čiăng tuôm, čiăng nao dlăng ti anôk ñu mă mnuih, ti anôk ñu krư̆, ƀiădah ñu amâo mâo brei ôh. Kăn brei nao rei, luč pơpuč msĕ si snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă, snăn amâo mâo brei nao dlăng anôk mtuh phao leh kăn brei nao tuôm ƀô̆ ală hŏng pô ñu mă rei. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă, klei ñu lač, klei ñu hưn, klei ñu mthâo msĕ si Phạm Ngọc Việt, pô dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi, nao trŭn ti čar Việt Nam, ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, ti Dak Lak, đích thân pô anăn yơh mčŭt mthur leh anăn mâo klei bi blah dua boh xã, msĕ snăn. Snăn ƀiădah knhal tuč si ngă, jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin lač pirat, ƀiădah si ngă amâo brei ôh, msĕ si Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ čiăng tuôm, leh anăn msĕ si tinei ñu pia UN, UN tức là HCR, phung anei jing ñu guôm ŭp mnuih arăng ngă jhat. Ñu pioh mdăp kơ mnuih arăng tiŏ ngă jhat mă lăn ala djuh, tiŏ bi mdjiê digơ̆ phung anei yơh. Ñu dŏng, ñu gang, ñu mgă. Ñu mgă, ñu amâo brei ngă ôh. Msĕ snăn, anăn ñu pia ŭn. Leh anăn mnuih tal tlâo, phái đoàn tal tlâo hlei pô, diih kâo drei thâo, anăn jing tinei jing FBI. FBI anei lĕ, thường thường ñu nao dơ̆ng mơ̆ng čar anei hluh kơ čar dih, dơ̆ng mơ̆ng čar dih hluh kơ čar dih. Ya ngă, ñu anei ñu mă phung pirate. Msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng čar ñu nao truh ti čar Prăng tŭ, nao truh ti čar Rus tŭ, Ukraine tŭ ñu nao jih. Tơdah ih lŏ mdơ̆ng wĭt hŏng ñu, jhŏng ktang ñu srăng ba khăn ling nao blah ih. Msĕ snăn. Snăn ñu pia FBI anei ñu không biên giới. Snăn jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin ñu hưn. Phung anak Đêga čư̆ čhiăng mnah mdjiê diñu, phung anak Đêga čư̆ čhiăng jing pirate. Ƀiădah jih klei anăn, tlâo čô phŭn bruă pơprŏng anei, ñu bao gồm 28 phái đoàn nao hruê 20 truh kơ hruê 22, hlăm blŭ dua hruê. Trŭn ti ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh, leh ƀuôn prŏng Hà Nội, ƀiădah amâo brei nao tuôm ôh. Snăn, jih jang klei anăn si ngă. Snăn, Phạm Ngọc Việt lač, jih jang msĕ si mnuih anei yơh, pô msĕ si bi rŭng bi rai, ngă răm rai, djiê lu mnuih ti xã Ea Tiêu hŏng xã Ea Ktur. Msĕ snăn. Snăn, phung anei năng hŏng klei msĕ si bi mdjiê yơh ñu lač. Snăn ñu lač tinei, jing án tử. Ơ yơh, ñu srăng mnah mdjiê yơh. Ƀiădah ñu mă anăn lĕ hlăm cuốn băng video hruê bi blah, hruê nao prăp pre hlăm sang. Ñu mâo plă 40 čô mnuih đuč. Snăn ñu mă truh kơ 90 čô mnuih êbeh mơh. Snăn jing amâo mâo djŏ. Snăn jih jang klei anăn, hruê anei Amêrik dôk iêp ksiêm, FBI dôk tui dlăng kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, leh anăn ŭn HCR dôk tui iêp ksiêm kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam jing. Msĕ snăn. Bi ñu lač phung pirate, ƀiădah phung msĕ si Amêrik ñu pia phòng chống pirate yơh nao anei. Ƀiădah ya ngă ñu amâo brei nao ôh, amâo mâo nao tuôm ôh, amâo mâo nao dlăng ôh, amâo brei FBI nao mă ôh. Chứng tỏ amâo mâo djŏ pirate ôh. Snăn Amêrik leh anăn msĕ si FBI leh UN arăng lač amâo mâo djŏ pirate ôh. Dŏ anei dŏ djuê ana. Msĕ snăn, kyua ya ngă arăng mâo bằng chứng leh, thŭn 2001, 2004, 2008, jih jang klei anăn jing ñu pia djuê ana. Plah wah djuê ana Đêga hŏng djuê ana phung Yuăn klin, ktư̆ mjuă plah mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng. Snăn yơh ñu kbiă klei anei. Snăn jih jang klei anăn hruê anei, snăn arăng ƀuh nik klă yơh kơ klei knŭk kna Yuăn klin čhua čhuai luar lač anak Đêga pirate, ƀiădah ya ngă amâo brei ôh FBI nao tuôm leh mă phung pirate. Msĕ snăn, snăn arăng ƀuh yơh sa klei luar, blŭ luar knŭk kna Yuăn klin hruê anei msĕ snăn, găp pul. Snăn, jih jang klei anăn hruê anei si ngă, diih kâo ih dlăng yơh. Lu snăk mnuih djiê amâo mâo thâo bĭt phŭn ôh. Msĕ si amai H'Vih Êñuôl, ƀuôn Knir, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, nao hlăm lŏ čăm biêng rek plŭk hlăm lŏ snăn. Kâo tuôm lač leh. Yuăn klin jing asâo ruă. Hruê anei, msĕ snăn, snăn drei êbat hiu hlăm lŏ, hlăm hma, hlăm kphê ksu, brei drei răng, găp djuê pul. Amâo lŏ mâo bruă. Snăn kơ jih klei msĕ si drei ƀuh tinei. Hruê 24 mlan 6 thŭn 2023, si ngă Phạm Ngọc Việt ñu nao hưn hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc ti Nhà Trắng, msĕ snăn ti New York. Si ngă ñu lač, ñu lač phung pirate dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi nao chỉ huy ti Dak Lak, Ea Tiêu hŏng Ea Ktur, Cư Kuin Dak Lak. Ƀiădah jih klei anăn si ngă, ñu lač phung anei ñu srăng bi mdjiê jih, án tử ñu lač yêu cầu án tử hình. Ƀiădah si ngă kơ jih jang klei anăn, snăn Amêrik wĭt lač kơ ñu. Brei tơdah ih čiăng mnah mdjiê đơ phung anei, brei ih mâo bằng chứng trình kơ hmei êlâo. leh anăn kâo jak ih mnah mdjiê. Tơdah mâo bằng chứng rõ ràng, mâo bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng, ih amâo dưi mnah ñu ôh, ih amâo dưi mdjiê ñu ôh, ih amâo dưi ngă jhat ƀai kơ ñu ôh. Hmei lač kơ ih êlâo, brei ih thâo. Snăn knŭk kna Yuăn klin hruê anei. Snăn jih jang klei blŭ luar, klei blŭ ƀai, klei plah mă lăn ala djuê drei, klei bi mdjiê drei. Arăng hmao mnêč ñu leh, hmao bŭt ñu leh, hlei pô? Sa jing Amêrik, đại diện kơ čar Amêrik jing Antony Blinken, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, nao djă kŏ, nao msĕ snăn. Dua, drei ƀuh hlei pô, anăn jing ñu pia FBI, tlâo jing UNHCR, tlâo pô anei đơ lăn, đơ adiê, snăn ñu amâo mâo brei mtuôm, jih jang klei anăn. Ñu lač jing phung jhat ƀai, phung pirate, ya ngă ñu amâo brei ôh FBI mă? Ih ƀuh yơh, anăn arăng hmao yơh klei luar knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Mrô sa. Mrô dua, mnuih anăn djŏ mơh hĕ ñu soh amâodah ai, tơdah amâo mâo klei soh, snăn UN ñu guôm ŭp ñu srăng ktŭng ba wĭt kơ ñu yơh. Anăn ñu amâo mâo brei ôh. Mrô tlâo, Amêrik yơh pô êrô êbat blei mnia, brei ngăn drăp kơ ñu, prăk mah kơ ñu. Ƀiădah hruê anei, lu mta, lu hdră, lu êlan, ñu msĕ si soh hŏng Amêrik, drei ƀuh lu snăk. Si ngă tlĕ hriê mă mnuih jưh kđap ti ala čar Thái Lan ba wĭt ti Việt Nam, drei ƀuh leh. Leh anăn lu đến nỗi phung msĕ si mục sư drei, khua sang yang drei, mục sư drei, djiê hlăm sang war Đinh Diêm, êkrĕč ƀuôn Yă mă krư̆ mơh, leh Nai Blang Phú Yên mă krư̆, snăn jih jang klei anăn. Hdră ñu ngă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Hlăm hdră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm ñu kĭ, ƀiădah ñu krư̆ mnuih, bi mdjiê mnuih, snăn jing klei soh ñu prŏng snăk. Snăn jih jang klei anei, si ngă Amêrik lač kơ Phạm Ngọc Việt, tơdah ih bi mdjiê, brei ih brei bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Tơdah amâo mâo bằng chứng, tuyệt đối ih amâo dưi bi mdjiê ñu ôh. Msĕ snăn, snăn jih jang klei anăn. Snăn hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu dôk yơh, amâo thâo lŏ blŭ ôh, msĕ snăn. Snăn hdră ti tluôn drei kăp dlăng, si êlan ñu lŏ blŭ hŏng Amêrik, snăn drei kăp dlăng kơ sa mlan ti tluôn êgao êdei, msĕ snăn, gŭm gŭm pul. Snăn ti anei, mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News êdei. Lŏ sui dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Êđê.